Merhaba ji we re merhaba şalem gît xêr û xweşiyê de bin tim. Hiro em ê derin bazarê Silêmaniyê Kurdistanê Başûr heva cadê Mewlewiyê em digerin. Xweş e bazar em her wext kê derin me re ji xwe re him bînê xwe derdixe ji xwe re li meheleta sêr dike li ciya li xelkê yanê me re nav xelkê de ye tişt jî gîr ber çavê me re me re çi ji bîr kirî tê bîrê me re de me re dixe vedixe ji xwe re tiştin û xweş e pir xweş e bazarê Silêmaniyê min pir ecibandî û pir miletî xwe ekabêr e yanê îzaj tine pir xweş e û ez dixwazim bi me re lê sêr bikin û vê vîdeoyê temam bikin samkê hûn bi me re ne. Û teban mutebi'in me û şêrîn ge hûn vîdeoyê dihana diecibînin her car em ji we re derekê teswîr bikin ji Cadet Silêmaniyê ya cihê dixwarinê dero bi me re telîqa de hewl din mane em ji we re bikişînin. Hûn vê bajarê şêrîn nas kin. Neha. Erê zor bî erê. Erê girtin. Kak Celal. İnşallah her bir xêr شوفوا المخللات يعني شيء بشهي القلب. برای 2000 کیلو خیر شده بودم بیتم. هذا كمان محل تاني. جد شيء مرتب. شوفوا هي انواع سكر النبات. وقت حسكوري دارا كده. Fermo. کوردیە دەماکەی کوردیە خەیاری کوردیە خەیاری کوردی بالایە تەماشای کوردیە. بازارە تەماتە تەماتە دوانی بازار. کوردی ئاوەکە بزرە بە 500 دینارە تەماتە 2 کیلۆ بە 1000. دو دوانزه. رانی با دو سال بنده دوان. Rasmeke. تەماتە شارە سوورە و پەمەیی شارە سوورە و پەمەیی. شازە گوڵۆ بۆڵەکەی شازێ دەکەم. لیمۆ بە دووە چارە لیمۆ. لیمۆی تازەیە لیمۆ. سەرۆکەخانەی نووری شێ بردەکەی. هناك ما بازار خلاص کر ام کل پاسینن هرن بفترن حارت خو پاسه خو نا زحمت تنه کس لپیناس کنه گرویدنم. حوجي خوشه وارزانه طبعا.